Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкарти коопераци институчӗн ӗҫ коллективне сумлӑ менелникпе, йӗркеленнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламларӗ. 50 ҫул – паллӑ ҫул. Утса тухнӑ ҫул-йӗре пӗтӗмлетмелли вӑхӑт. Ҫак тапхӑрта коопераци институчӗ аслӑ пӗлӳллӗ 30 пин ытла специалиста вӗрентсе хатӗрленӗ. Вӗсен хушшинче Михаил Игнатьев та пур. Чӑнахах та эпӗ ку институтра вӗреннӗ. Иккӗмӗш пӗлӳ илнӗ чухне хамӑр ӗҫре юриспруденци ыйтӑвӗсем Раҫҫей Федераци рынок экономикине кайнӑ хыҫҫӑн питӗ нумай тухса тӑчӗҫ. Ҫавӑнпа та тав тӑвасшӑн хамӑн преподавательсене майпа усӑ курса пурне те пӗтӗм ҫак институт коллективне тав тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн ҫитӗнӳсем чӑнахах та питӗ паллӑ. Сирӗн пултӑр яланах тӑнӑҫ пурнӑҫ, ырлӑх, сывлӑх, телей, ҫемьесенче ачи-пӑчисем питӗ нумай пулччӑр. Уяв ячӗпе! Наукӑпа педагогика ӗҫ-хӗлӗнчи ӳсӗмсемшӗн коопераци институчӗ Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Ӑна пысӑк кӑмӑлпах коллектива республика Пуҫлӑхӗ пачӗ. Патшалӑх наградисене институт ӗҫченӗсем те илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Ольга Григорьева, Андрей Спиридонов. Юлашки 10 ҫулта производствӑра аманнӑ тата вилнӗ ҫынсен шучӗ 2 хут ҫурӑ чакнӑ. Апла пулин те ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗсем кашни предприятирех кирлӗ. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ вӗсем тата ҫивӗч ыйтусене татса пама пулать-и? Кун пирки ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗсен пӗрремӗш съезчӗнче калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ курткӑсемпе жилетсем, атӑсем, алсишсемпе куҫлӑхсем. Ятарлӑ тума модӑна кура мар хӳтӗлев пахалӑхӗсене шута илсе туянаҫҫӗ. Паян пысӑк предприятисем те, уйрӑм предпринимательсем те хӑйсен ӗҫченӗсене меллӗ тумпа тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӑкаксен усси пурах. Ятарлӑ тум ӗҫре аманассинчен упрать. Республикӑри ӗҫ условийӗсене лайӑхлатмалли программӑпа уйӑрнӑ укҫан 40 процентне пӗлтӗр шар курнисене сиплеме уйӑрнӑ. Ҫакӑн чухлех ӗҫ вырӑнӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркине пурнӑҫа кӗртме тӑкакланӑ. Чӑн та, кунта асӑрханни пӗлтерӗшлӗрех тата йӳнӗрех те кайса ларать. Юлашки 10 ҫулта производствӑра аманнӑ тата вилнӗ ҫынсен шучӗ 2 хут ҫурӑ чакнӑ. Сергей Грибов ӗҫ сыхлавӗн специалистӗнче 10 ҫула яхӑн ӗҫлет. Аманнӑ, шар курнӑ тӗслӗхсем сахалрах пулччӑр тесен кашни специалистӑн чи малтанах хӑйӗн тивӗҫне пӗлмелле тет вӑл. Унсӑр пуҫне ертӳҫӗсем хушшинче ӑнлану пулмалла, хӳтӗлев хатӗрӗсем валли ҫителӗклӗ укҫа уйӑрмалла. Пирӗн предприятинче вот кӑҫалхи ҫак вуннӑ уйӑх тапхӑрне илсен пӗр аманнӑ случай та пулман ӗҫре. Вӑл, конечно, нумай килет ответственнӑй ҫынсенчен, хӑшӗсем хӑйсем ҫине хунӑ ответственноҫа вӑхӑтра лайӑх исполнять туса пырсан, пурте работниксем хӑйсемчен ыйтакан вопроссене пурнӑҫласа пырсан, чӑнахах та ҫав аматланнӑ самантсем пулмалла мар тесе шутлатӑп эпӗ. Паян предприятисенче ӗҫ сыхлавӗн шайне 23 кӑтартӑва кура хаклаҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗсене аттестацилеҫҫӗ, ӗҫченсен сывлӑхне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ялсенче ҫав-ҫавах ятарлӑ специалистсем ҫителӗксӗр. Уйрӑмах бюджет учрежденийӗсенче йывӑр ку енӗпе. Предприятире штата кӗскетнӗ чухне те чи малтан ӗҫ сыхлавӗ тӗлӗшпе тӑрӑшакансене чакараҫҫӗ. Ертӳҫӗсем те вӗсен тӗп тивӗҫне ӑнланмаҫҫӗ. Професси шайне ҫӗклес тата ӗҫ вырӑнне йӗркелес тӗлӗшпе кӑтартусене ӳстерес тесе съезда пуҫтарӑннисем координаци канашӗ туса хума йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр. Ҫук ҫав, ҫакна пурте ӑнланасшӑн мар. Ҫавӑнпа та пӗрлехи вӑйпа паян налук службипе суд приставӗсем Шупашкар хули тӑрӑх черетлӗ рейд йӗркелерӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн телевиденин пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Налукҫӑсемпе пӗрле суд приставӗсем те ҫула тухрӗҫ пулсан парӑмҫӑсен тӑр-тӑр чӗтреме вӑхӑт ҫитнине пӗлтерет. Апла-тӑк пурлӑха ҫырса тухаҫҫех. Хыҫҫӑн вара ӑна налук парӑмӗсене саплаштарма ярӗҫ. Мӗн тӑвӑн, йӗрки ҫапла. Суд приставӗсен службин пай пуҫлӑхӗ Игорь Илларионов акӑ Тукташ урамӗнчи пӗр ҫуртри тимӗр алӑка уҫса кӗресшӗнччӗ те пулмарӗ. 3 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ Кремень общество пуҫлӑхӗ каллех вырӑнта ҫук пулас. Хваттер туянса сутса пурӑнаканскер ҫук ҫын мар ӗнтӗ, анчах налукне тӳлесшӗнех мар. Налукҫӑсемпе приставсем акт ҫырса парӑмҫӑн пӗр пӳлӗмлӗ хваттерне арестлеме йышӑнса акт ҫырчӗҫ. Умра тепӗр объект – МТУ хлеб тытса тӑракан «Дзелин» ресторан. Кунта та саккуна пӑхӑнма шутламаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӗсен миллион ҫурӑлӑх парӑм пуҫтарӑнса кайнӑ. Мӗнех, налуксене хӑйсен йӗркипе тӳлесшӗн мар пулсан ресторанӑн бухгалтерине кӗрсех кӗмӗлне шырама тиврӗ. Кунта вара служба тивӗҫӗпе килнӗ ҫынсене хапӑлах йышӑнмарӗҫ. Телекамерӑна курсан пушшех те. Кӑмӑлсӑр бухгалтери ӗҫченӗсене тивӗҫлӗ саккунсем пирки аса илтерме тиврӗ. Хуҫа ҫук та эпир нимӗн те пӗлместпӗр теме те пӑхрӗҫ. Анчах ӗҫ тухмарӗ. Тӗплӗнрех шырасан укҫи те тупӑнчӗ – 75 000 тенкӗ. Парӑма тӳлесе татма ҫитмест паллах. Хӑйсен йӗркипе тӳлесе татмасан тепре килме лекет ку ресторана. Вӑхӑтра тӳлеймен налогоплательщиксен патне эпир яланах тухса ҫӳретпӗр. Рейдсем пирӗн часто пулаҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче вӗсен эрнере даже пӗрре, иккӗ те ытларах та пулать. Тухса ҫӳрени усси пур. Эпир ҫакӑн пек тухса ҫӳресессӗн вӗсем даже тӑрӑшаҫҫӗ, тӳлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен приставсемпе пӗрле эпир вӗсен кассисене тӗрӗслетпӗр. Если вӗсен кассисенче укҫасем пулсассӑн, вӗсем 50 процентне яланах ҫак налуксем тӳлемен шучӗпелен тӳлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи 10 уйӑхра ятарлӑ рейдсем ирттерсе республикӑри 1700 предприятипе организацие 9000 ҫынна тӗрӗсленӗ. Усси пурах терӗмӗр. 43 миллионах пурлӑх шыраса илнӗ. Налук органӗсемпе суд приставӗсен ӗҫӗ питӗ пархатарлӑ. Республикӑри налук службин пай пуҫлӑхӗ Лариса Ласточкина каласа панӑ тӑрӑх, парӑма кӗнӗ предприятисен пысӑк пайӗ уйрӑм ҫынран илекен налука вӑхӑтра тӳлемест. Ҫав вӑхӑтрах шӑп ҫак налукран пирӗн врачсемпе учительсене, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсене ӗҫ укҫи тӳлеҫҫӗ, ял-хулана тытса тӑраҫҫӗ. Апла пулсан налук тӳлессинчен пӑрӑнакан кашни пуҫлӑхӑн, бизнесменӑн ҫакна асра тытмалла тата ӑса хумалла. Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов. Ӗнер Мускавра кунӗпех юр ҫунӑ, паян вӑл пӑрлӑ ҫумӑрпа улшӑннӑ. Республикӑра вара ҫанталӑк палӑрмаллах сивӗтрӗ. Паян кунӗпех ҫил-тӑвӑл алхасать. Канмалли кунсенче мӗнле ҫанталӑк кӗтмелле? Кун пирки телефонпа Чӑваш гидрометцентр пуҫлӑхӗ Сергей Максимов каласа пачӗ. Декабрӗн пӗрремӗш кунӗсенче Чӑваш Республики ҫийӗн Атлантика циклонӗн ӑшӑ фрончӗ иртет. Ҫавна май пӗлӗтлӗ ҫанталӑк тӑрать, ҫӗрле юр, кӑнтӑрла пӗрре юр, тепре ҫумӑр ҫӑвать. Хӑш-пӗр районта пӑрлӑ ҫумӑр пулать. Ҫулсем пӑрлак, вырӑн-вырӑнпа юр хӳсе кайма пултарать. Ҫил вӑйланать, кӑнтӑр хӗвел анӑҫӗнчен ҫеккунтра 15-17 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫанталӑк ӑшӑтать. Ҫӗрле 2-7 градус сивӗ, кӑнтӑрла 0 градус. Декабрӗн иккӗ-виҫҫӗмӗшӗсенче пӗлӗтлӗ ҫанталӑк тӑрать. Йӗпе юр, ҫумӑр ҫӑвать, ҫулсем пӑрлак. Сывлӑш температури 0 градус. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.